Boh. Ah, enak gue. Ngapa lu? Enak, banyak. Lu sakit? Batuk tuh namanya, baik lu. Ya, elah, berobat belum lu? Lu makan gorengan mulu sih. Apa yang dimakanin segala, ya, elah tetek mie makanin. Apaan lu yang nyuruh kampret? Lu mah kalau beli gorengan doang, jangan pakai ikut makan. Bader banget waktu oke. Atau lu yang nyuruh, Pak. Gua dari sini berangkat. Udah berobat lo? Ya, elah. Gua tempat itu berobat lu. Paman, udah pas lu berobat ke? Berobat di kagak kona. Tempat aja sana ngurut. Ya, lama-lama makan yang enak baik dah. Ini ngomong mulu nih, cobain ya. Ya, enak. Allah. Kenapa tuh banyak? Kenapa tuh itu? Jeruk boleh nyopet baru manjur, jangan boleh beli. Ya, ini jangan mancing banget kalau yang nyopet Pak ya. Jangan manjur. Ya elah ya, alhamdulillah. Iya, orangnya mati. Sembuh gua. Waras. Ya Allah.